gengh kungx nyei nor ninh gaeqv nyanc liuz mbuo dorngc mingh. Ninh yiem laaic daaih se zuqc duqv zuqv lui-houx aqv, zuqc duqv zoux gong kouv. Liuz laaic dauh doix mienh laaic se dongh wuov dauh m'sieqv dorn laaic zorqv naaiv nitv mbuo nziuh gorn naaiv se dongh wuov hnamv doic dongh ih zanc wuov mienh oix longc auv-nqox gorngv sieqv caux dorn naaiv mbuo oix longc auv-nqox wuov ninh nitv mbuo nziuh gorn naaiv se zeiz hnamv doic. Hnamv doic mbuo gorngv ninh aengx zorqv ninh zeiz daaih lorqc, mv hnamv doic. Nitv mbuo nziuh gorn naaiv se hnamv doic aqv. Hnangv wuov meih zoux sieqv fai yie zoux dorn wuov, mbuo lomh nzoih mienh lunx mienh wuov gorngv buatc meih nzueic yie yaac nzueic, yie oix longc a'hneiv haic wuov. Nitv mbuo nziuh gorn laaic se hnamv doic a'hneiv nyei jauv. Yie laaic daaih yie mbuo zimh duqv lorz duqv buatc zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv liuz, lorz duqv buatc wuov dauh doix mienh liuz, hnangv yie wuov youz naaiv yie se gaamv sienx Tin-Hungh aqv. Gaamv sienx Tin-Hungh naaiv se duqv zuiz camv wuov yie oix gorngv deix wuov Tin-Hungh nyei gouv wuov puix dongh a'jang wuov domh gorx gorngv nyei wuov deix jauv-louc mingh wuov, gorngv puix jienv daaih. Ninh yie laaic daaih liuz m'doix mienh liuz, ninh hiaangx aqv, ninh longc auv-nqox liuz ninh hiaangx jienv daaih. Meih gorngv naaic dongh loz-hnoi wuov mbatc wuov, maiv gaengh butv lungh jienv butv ndau wuov, ngau cuotv butv wuov mbatc wuov. Zeiz wuov, zeiz wuov, yie gorngv duqv laaic wuov. Mv gaengh maaih lungh, mv gaengh maaih ndau jiex gorn mbe mapv maengh mapv hmuangx nyei kungx koix hnangv. Liuz nqa'haav Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh youh mingh youh daaih liuz, Tin-Hungh ziouc gorngv oix zuqc maaih njang, mbe njang ziouc cuotv daaih. Liuz mbe oix zuqc maaih ndau-beih, ndau-beih ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh kungx gorngv hnangv. Liuz ninh mv zuqc longc buoz zoux, mbe ninh ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh ziouc bun wuov ndau-beih cuotv daaih, mbe bun deix mouc faaux gu'nguaaic yaac benx wuov mouc, bun ga'ndiev nyei wuom yaac benx koix benx wuom nyei wuov. Ndau-beih yaac cuotv daaih bun wuov Aa^ndam mbuo, Haawaa mbuo jiez gorn yiem laaic daaih zoux nyanc zoux hopv laaic naaiv. Jiez gorn mbuo zimh gorn-baengx dongh im wuom wuov gorngv jai guv dorh hungh cuotv, sen hungh cuotv wuov mbe ninh im wuom naaic mbatc mbe bun buatc hei zeiv mueic yungz cuotv naaiv. Dongh wuov yie gorngv jienv taux, yie gorngv taux mbuo nyei, yie gorngv taux wuov buatc hei zeiv mueic orv tongx zuiz, yie gorngv deix wuov mv deix gouv orqc, mbuo nzoih gorngv gouv mbe gorngv nziaauc, gorngv gouv nziaauc. Tov zuiz camv, yie guai deix fim aqv naaiv mbuo gorngv gouv. Yie aengx gorngv jienv daaih taux a'jang meih gorngv taux buatc hei zeiv mueic caux im-suiv wuov. Liuz yie gorngv wuov Tin-Hungh mv bung, meih gorngv bun yie haiz kuh mueiz aqv. Mbuo gorngv puix jienv daaih nyei aqv. Liuz ninh se hiaangx jienv daaih, hiaangx jienv daaih buov nzengc lungh ndiev liuz, se aengx taux wuov dongh a'jang wuov domh gorx gorngv taux buatc hei zeiv mueic wuov dongh wuov ninh mbuo oix guix wuov Yesu imx wuov. Yie gorngv taux Yesu imx ndaangc liuz ndau wuov liuz, Tin-Hungh mv bung yie mbuo buatc zimh wuov Ging-Sou wuov ninh se mienh maanh hiaangx daaih buov nzengc lungh ndiev. Liuz Tin-Hungh mangc buatc